Kuboma kwachitika ma appointment awiri amene tikufuna tikambeko. Appointment yoyamba ndi ya Mary Mainja komanso appointment yachiwiri ndi ya Mbusa Alexander Kambiri. Apa nde tiyambe ndi ya Mary Mainja. Mary Mainja wasankhidwa ndi President wa dziko lino Peter Mutharika kuti no aziyang'anira zokhuzana ndi azimayi yayi tiwerenge chikalata cha appointment chimene mukuchiona pa screen panopo. Sharp akuti Capitol Hill Lilongwe, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, in exercise of the powers conferred upon him under Section 89 subsection 1D of the Constitution of the Republic of Malawi, has appointed Honorable Maria Ndasowa Mainja as the Presidential Advisor on Safe Motherhood. The appointment is with immediate effect. Okay, akunena kuti kuchoka ku Capitol Hill Lilongwe olemekezeka President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene yetu ndoti pogwiritsa ntchito mphamvu zimene Constitution inampatsa pa Section 89 subsection 1D. Ndizono titu wasankha olemekezeka Maria Ndasowa Mainja kuti akhale mlangizi wawo ku nkhani zokhuzana ndi uchembere wabwino. Ndithu za azimayizo adzimulangiza akhale yeyu Mary Mainja akuti Maria. Okay, chabwino. From there I think tibwere nonde ya Alexander Kambiri imene yapangidwa I think kayoziti 3 days ago, last weekend. Tengo kamba koso ziwiri start imeneyo ndatu chomwe zinachitika kunapeza kuti weekend yathayi. Peter Mutharika omweyo ndekuti asankhaso Mbusa Alexander Kambiri. Amusankha pa udindo otani tiwerengeso chikalata muchiona pa screen panopo akuti Capitol Hill Lilongwe, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, in exercise of the powers conferred upon him under Section 89 subsection 1D of the Constitution of the Republic of Malawi, has appointed Reverend Alexander Kambiri as the Deputy Presidential Advisor on Religious Affairs. The appointment is with immediate effect. Akuti kuchoka so Capitol Hill kumeneko olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino ndizoti pogwiritsa ntchito mphamvu zomwe zigwisa ntchito ndithu wasankha Mary Mainja. Apaso ndizono anasankha Mbusa Alexander Kambiri kuti akhale no tsopano wachiwiri kwa mulangizi wa president kumbali zokhuzana ndi zachipembedzo choncho mu dziko muno. Ndipo appointment imene ikhala ndikuti kugwira ntchito effective immediately pamene panali pa 10 January 2026 pompo sharp ndithu kuyambiratu kugwira ntchito. Chabwino, chifukwa chani kuti timafuna tibwerese no ma appointment awiri amene wawa? Number 1, appointment ya Mary Mainja tiyambe apa nkunena kuti munthu akagwira ntchito amene abe azilipiridweti maziwa timatino a laborer deserves his pay. Ndi mmene zimene azizikhalira ndithu. Wagwira ntchito kuyenera ulandire malipiro kapena kuyamekeredwa. Mwayiona? Mary Mainja bwanji tibwerere ku kampeni magayi. Uyu ndi nzamayi amene iweyo sungakambe za Peter Mutharika yeye ali apopo iyayi. Oluka anatsegula radio yake nde wangova kuti no iweyo unali kunchinji ndikumatukwana Peter Mutharika. Kaya unali kaya ndikuti kumatukwana Peter Mutharika. Kaya unali kunja kaya ku South Africa. Iye zimene zosamatenga. Defender wake anali ndani? Iyeyo. Kuyankhula riyayi. Mukapanga zopanga chani ifeyo tizavula tizaenda maliseche azimayi kukwiya nanu chani. Saskala pasi kunyoza Peter Mutharika amayankhulatu zizimayi ameneyi ndipo amadziwa kuyankha. Ndikumbukira pane comment yake ankamuteteza Peter Mutharika kuti Peter Mutharika wapita kunja wadwalika chani. Wakumbukira issue imeneyo nawezi kuti anabwera mesa ndi munthu ali ndi ufulu rakhoze kuyenda kupita kuna konse umene akufuna. Anamuteteza bwino mpaka anthu ankachita kuti komatu mzimayiyu nde ukhale uli mzibambo nde uli ndi mkazi ngati amene ukhoza zote ukapalamule uko uli naye to defend okuteteza. Ndili naye ndabwera muzakumana naye akuteteza. Honestly amateteza komanso kugwira ntchito osati masewera. Nkutipula kampeni zani tiyantezinirani zoona nzimayi anatani anagwira ntchito. Nawo apapati kamakamba izizi akhangati ndekuti akumulipire. Tizoona no point yonena kuti inde kulingati mbali nakebe kumuthokozeti. Okay, wagwira ntchito sopano wabwera ne boma mojano mwalo wano sopano muzika na anthu ena ake amene sakudziwika kumaka asankha ochokera kuti anthu omwe munali nawo mamoro mugwira nawo ntchito boma moja amene mmamenya nawo campaign nde mukwasiya kumbali. I think it doesn't make sense.
mukuyenera mwatenge akhale nawo yani fandale zija zinatha panopa maona makampeni aja anatha kulibe zoti weekend imuva zimisonkhano zani zilibe nkomwenso chikoka ngakhala kumadzipanga anthu amenewa mona so zonena kuti panopa ndale zija zinatha nthawi yonena kuti tigwire no ntchito nokutukula chani kutukula dziko pita patsogolo nawo kugwira ntchito kuja muzikasankhana anthu ena amene anali kukampeni aja mwasiye sopano azikakuipika m'mamedzi. That's not fair. Ni mtima osathokoza umenewo simufuna kugwira ntchito ndi timu imene munamenya nayo nkhondo nde ndino anthu otani ndino anthu otani anthu osayamika nchifukwa otenga no timu imene tagwira ntchito limodzi tonse timamenyera kuna kuti tikufuna dziko lisinthe ndetiyeni tomwefe tikane maplayer akakhala omwewa ndithu amene tinkapanga design kwamba kumayambirira kuchati magwira ntchito limodzi tikufuna kuti tisinthe dzikoli ndetiyeni tomwefe osati zikatenganso anthu amene situzozoti kodi iwo ali ndi chidwi chofuna kusintha dziko lino ngati anali ndi chidwi chofuna kusintha dziko lino fajani samakathamanga nawo ku kampeni sizoona ya nde ikani maplayer amene makhamogwira nawo ntchito zomukhazokazi chankanina gangara zija kuno kuti aparu musamakatenga anthu amene sakudziwika nkumalemba ntchito tili nawonso anyamata amene agwira nawo ntchito oti ali ndi mapepala oyenererawo amene owo alembedwenso ntchito akhala ali mtika kwatenga nkwayika mtika kwayika pakona pena paka akhale mtika mujamo usatino anthu amene mwakhala mogwira nawo ntchito kantha ya kampeni ndemwe ataya zikakwiriliko komukatengati anthu tosadziwika bwino tazibalirano iso nde apapa I think ndi mezi mangoyenera kuyendera. Number 1. Number 2, tikuyeneranso ndekuti kumalingalira kuti amayiwa ndipo tino asankha 40 owa basa anamenya kampeni ndemu kuti akagwira bwino ntchitoyo kapena ndi mbali yongo athokoza pomwe athokozanso muziona kuti munthu ikolino agwira ntchito otumikira Malawi nawo tikuyenera tibwerereno kuyang'ana position imene asankhidwa amayi Mary Mainja akuti mlangizi wapita muthalika kumbali ya uchembere wabwino iti azimayi awa muzikumbukira no ma speech amene Mary Mainja amayankhula abwana ndaimene charutaya kampeni abwana tikuuzeni kungolowa ndiye kuti nazakwera zinthu zinasinthiratu azimayi tinasiya kusamba tinasiya kuphoda tinasiya kutani azibambo akaneko kuti samala sizoyenda bwino olopangeti ma business tinagwaigwa mwayiona imeneyo interest yake nali paja samayankhula zono kuti Malawi iru ndere kuvutika amapanga kwambiri emphasize bazimayi sizoti chidwi chake bechimakhala kumang'ana kuti azimayi miyoyo yawo itani itukuke. This is what we call an area of interest. Iyi ndi mbali imene anali nayo chidwi iyeyo zimaoneka tu m'maspeech moja kuti munthu uyu athinki chidwi chake chili pakuti machitsanzo ngati jomoja kamayankhula zinthu zake mmazozoti chidwi cha uyu chofuna ndi kuti masite akhala clean zinthu ziyenda bwino m'masite muja business ziyenda machita kuona uyuso chimozimozi Mary Mainja kamayankhula ma speech ake ndi amene azimaita kuona kuti munthu uyu amapanga tu prioritize azimayi kwambiri amaona kuti azimayi azitukuka miyoyo ya azimayi isinthe ndi position iso yabwino fande kuti kumene kudzako ampasano mphamvu zoona okay taija munkalo sachakwera kuno tino azimayi akuvutike nawo inuyo ndi amene makakhala kufupi ndi president iko muzalangiza nkhani za azimayi a president akangowasiya azimayi osathandiza ndikuti ife tizayambaloza dzala ino onota amayi I think munkayankhula munkangoyankhulira ndale simmafuna kuti kuthandiza azimayi munkangoyankhulira ndale zimene zichazolinga cholinga kuti mugwesa chakwera koma nungapita umene kuchako ndikuti muli pa position yabwino imene mukhoza makomusa abwana azimayi tumusayiwale sitifuna azimayi azitiwasonga timene ankatuwira azimayi tumusayiwale paja munati mwathandiza ma business mwayiona imeneyo anyways kuchoka pamenepo tibwere ndekuti no ku appointment ya Alexander Kambiri chifukwa ndikufuna kukamba za appointment imeneyi mbusa Alexander Kambiri ndi asenegama magaya amenewa amagaza osati masewera. Alexander Kambiri ali pa position yabwino kwambiri inuyonso mungathe kudziwa zoti Alexander Kambiri kodi iyeyo chipani chake nchiti amanchidziwa mu mtima mwake muno wakeyo ndipo nzovuta kwambiri pakapaka muno wake atayankhula ali kuti ine ngwachipani chani koma iyeyo chipani chake nchilungamo basi. Alexander Kambiri amangoyima chilungamo pa chilungamo ndikungumangogaza basi kugaza tosayang'ana zoti kukomaliro kugaza tosayang'ana kunena zoti kapena ndikuti iye amangowaza chilungamo Alexander Kambiri ndemu kufuna no munthu wonera kuti azikulangizani kumbali zokhuzana ndi mmene zinthu zikuyendera mu dziko muno mukuona ngati amene angamakulangizeni wabwino ndani munthu amene amakuwuzani chilungamo osati kumakunamizani nawo pita muthalika uja muone ndi munthu amene amakonda chilungamoto amafuna zinthu zija ziziona kuti zikuchitika mwa chilungamo choncho ndapapa pamene akutenga mkulu amene I think amutenga munthu wabwino kwambiri
Uyu so achipano samangotenga santhu achipano koka take some people amene ali nkuthekera kuti angakuthandizeni. Now uyuyu Alexander Kambiri ine ndi confidence kunoti kumene kokoza makafika nkhani zoti alangize pita muthalika sazikawo pazika ngogaza chilungamo pazi adacha chilungamo ndachinata chinapweteka kwambiri. Mwayiona zeze ndi zimene zingathandize president akaoneno Rose ukhala motere azoti bwana awata akunamizana awa chilungamo chake ndechi and cheche chikhozo yankhula rawo onamiza wali pamaso pomporo fande chimene chache ndi mitunda ina manager appointment yabwino kwambiri. I think ndi zimene aziyendera tikatewa dzikoli lingapite patsogolo. Maganizo ena ali onse mu comment section mulemezanso maganizo anzathu aku